Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. Nthumwi zochokera ku bungwe loyendetsa chisankho za mdziko la Lesotho zili mdziko muno kudzaphunzira zinthu zosiyanasiyana zokhudza kayendetsedwe ka chisankho. Boma lati litulutsa mitengo yovomerezeka yogulira ndi kugulitsa zokolola posachedwapa. Ndipo aphungu aku nyumba ya malamulo 13 omwe ambiri anali oyima pawokha tsopano akhala kumbali ya boma ngati mamembala a chipani cholamula cha DPP. Takulandirani mu nkhani zathu. Nthumwi zochokera ku bungwe loyendetsa chisankho la Independent Electoral Commission IEC la mdziko la Lesotho zili mdziko muno pa ulendo ophunzira zinthu zosiyanasiyana zokhudza kayendetsedwe ka chisankho mwa zina. Wapa mpando wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno Justice Annabel Ntalimanja wati maiko a Malawi ndi Lesotho amafanana mu zinthu zambiri ndipo ulendowu uthandiza kuti mabungwewa agawane nzeru. Patrick Dambula wadza ndi nkhani yonse. Mwazina nthumwi zochokera ku bungwe la Independent Elections Commission kuchokera ku Lesotho zikufuna kudzaphunzira kuchokera ku Malawi Electoral Commission MEC pa nkhani ngati monga kagwiritsidwe ntchito ka mauthenga apa kompyuta komanso kayendetsedwe ka zinthu zosiyanasiyana pa nkhani za chisankho. Pamayambiriro pa ulendo wawo odzacheza kuno ku Malawi, wapa mpando wa bungweri a John Mapepe anauza MBC kuti maiko a Malawi ndi Lesotho ali ndi zinthu zambiri zofanana ndipo ndikosavuta kuphunzira kuchokera kwa wina ndi nzake. Iwo anati dziko la Malawi ndi chitsanzo chabwino mchigawo chino cha Africa chifukwa chakuti lidakwanitsa kuyendetsa zisankho zitatu pakamodzi zomwe ndi za president, za aphungu a nyumba ya malamulo komanso za makhansala. Amapepe anati poganizira kuti dziko lawo likufunanso kuphatikiza zisankho ngati zimenezi, anaona kuti nchanzeru kuti adzaphunzire kuchokera kuno ku Malawi. Wapa mpando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC Justice Annabel Ntalimanja anayamika ubale umene ulipo pakati pa bungwe la MEC ndi mabungwe okhala ngati omwewo a mu chigawo chino cha SADC. Iwo anati mabungwe ngati amenewa akhonza kuphunzira zinthu kuchokera kwa wina ndi nzake pogawana nzeru. Apa kupambidza kwathu kuti tikamitsana za teknoloji ntchito komanso kuti kodi logistics isinaenda bwanji komanso general operations and how laenda bwanji zizitithandizira kuti tipange share kuti zathu kuti ife timapangafakani komanso ife tikulisere waiwo. Dziko la Lesotho lidzachititsa chisankho china mwezi wa Oktoba mchaka cha 2027. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Boma lati posachedwapa litulutsa mitengo yovomerezeka yogulira ndi kugulitsa mbewu. Mlembi wamkulu mu nduna wa zaulimi a Elika Maganga auza izi wa ilesi ya MBC. Izi zadziwika alimi maboma ena mdziko muno atayamba kugulitsa thumba la 50 kg pa mtengo wa 20,000 kwacha. Pakadali pano katswiri wa zaulimi Tamani Nkhono walangiza alimi kuti ayambe ayimakaye kugulitsa zokolola ndi kudikira mitengo yovomerezekayi. Atolankhani athu James Kachepa ndi Upire Kaisa alemba ripoti ili. Zadziwika kuti alimi maboma ena monga Mulanje, Thyolo, Phalombe komanso Mchewu akugulitsa thumba la 50 kg la chimanga chomwe angokolola kumene pa mtengo wa 20,000 kwacha ndipo ena akugulitsa pa mtengo wa 17,000 kwacha. Ngati njira imodzi yotetezera alimi kunchitidwewu, unduna wa zaulimi wati utulutsa ndandanda wa mitengo yovomerezeka yogula komanso kugulira zokolola zakuminda posachedwapa. Mlembi wamkulu mu undunawu a Elika Maganga wati undunawu ukuziwa za nchitidwewu ndipo zokambirana zili nkati ndi akuluakulu ena pa nkhani ya mitengo yovomerezeka yogulira zokolola zakuminda. Katswiri pa nkhani za ulimi Tamani Nkhono walangiza alimi mdziko muno kuti apewe kugulitsa zokolola zawo motsika mtengo ndi kudikira mitengo yovomerezekayi kuti apeze phindu komanso kupewa kuthekera kokumana ndi vuto la njala mtsogolo. Zinthu zokhumudwitsa chifukwa chakuti tati tione mitengo imene alimi anagwiritsa ntchito kuti alime chimanga chimene chinali yokwera kwambiri. Mitengo ya fertilizer, mitengo ya anthu akanyu komanso ndi zina zimene mulimi amafuna kuti alowetse kuti athe kutulutsa chimanga cha mtundu umenewu. Ndi mitengo imene kutchulidwa pakati panopa nthakunena kuti ni mitengo yotsika kwambiri ndipo nzizo zokhumudwitsa ife alimi sangathe kupindula kundondomeko zotenezi. Ngati mulimi agulitsa chimanga chake pa mtengo wa 20,000 kwacha kapena 25,000 kwacha sangathe kupeza phindu kuti amene adalowetsa zithe kutuluka bwinobwino komanso yeso ndi kupeza phindu loti atha kuthandizika pa khomo pake.
chaka chino dziko la Malawi likuyembekezereka kukolola chimanga cholemera pafupifupi 3 million metric ton, chomwe ndi chochulukirako poyerekeza ndi ma metric ton 2.7 million chaka cha ulimi cha 2024 kufikira 2025. Akatswiri a zaumoyo ati ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana yomwe yachitika sabata yatha m'maboma onse yayenda bwino, pamene maboma ambiri apereka katemerayo kwa ana ochuluka kuposa mmene amayembekezera. Zambiri mulipoti ili. Unduna wa zaumoyo unakhazikitsa ntchito yopereka katemera mdziko muno kwa ana ongobadwa kumene mpaka zaka 10. Ku Blantyre, mkuloona ntchito zoteteza ku matenda osiyanasiyana Innocent Mvula ati ofesi yawo imayembekeza kupereka katemerayu kwa ana 425,000 koma yapereka kwa ana 435,000. Ngakhale izi zili chomwechi, Amvula apempha atsogoleri a zipembedzo kuti asamaletse anthu owatsatira kukalandira katemera. Chimene ndinganene nchonena kuti polio case imene yatipangisa kuti tifike pamene papa inapezeka ku Blantyre. Chimene chotanthauza kuti kachirombo kamene kakubweretsa polio kakuzungulira muno mu Blantyre. Ndiye choyambirira titagwirana manja tonse kachirombo kamene kaka titakuthana nako. Chimene chicho ndiye chimene chikufunika kuti tikamamaliza makampeni amene wa chirombo chimene cha polio cha polio virus tikhale tathana nacho. Komanso china uthenga wanga umene ungapite kwa atsogoleri ndi ena onse ndionena kuti ifeyo lero tili atsogoleri chifukwa kuti makolo athu anatipangira tsogolo limeneli. Ndiye ifeso nafe tiyeni tikaganizire ana athu, tikakonzere tsogolo lawo kuti tsogolo lawo likakhale lowala. Ku Lilongwe, ngakhale bomali linalandira katemera ochepa kuyerekeza ndi chiwerengero cha ana, ntchito yopereka katemera wa polio yayenda bwino. Mneneri wa ofesi ya zaumoyo mboma la Lilongwe, Richard Mvula, wati pafupifupi ana 92 pa 100 aliwonse alandira katemera. Izi ati ndikamba kachidwi cha makolo komanso sukulu zomwe zinaonetsetsa kuti anawo alandira katemerayu. Zayenda wabwino chifukwa kuti panaliso mgwirizano wabwino pakati pa makolo komanso anzathu ako nduna za maphunziro kumene ana ambiri timakapezera m'masukulu. Ngati ku Lilongwe kuno timafuna titafikira ana pafupifupi 815,000 komano sidathofikira amenewo chifukwa chonena kuti choyamba katemera amene alandira sanali kukwanira kufika 815,000. Tayesetsa kupempha maboma ena komano mmene momonso sadatifikire pamenepo ponde pa nambala ya 815 yo sidayifikire komano tili pafupifupi kufika kumene koko chifukwa tikafika tsiku la lero tikhonena kuti pafupifupi tadutsa 90%. Ofesi ya zaumoyo mchigawo cha kumpoto pa boma la Mzimba yati ana okwana 185,656 alandira katemera wa polio. Mkulu wa zaumoyo kuderali Dr. Wamaka Msopole wati chiwerengerochi ndi chokwera popeza analingalira zopereka katemerayo kwa ana 180,589. Izi zikutanthauza kuti ana omwe alandira katemerayo kuderali afika pa 103%. I think kunoko ku Mzimba North kampeni imeneyi tikhoza kunena kuti yayenda bwino chifukwa chonena kuti ifeyo timayerekezera kuti tikuyenera kuti tifikire ana 180,000 komano kufika lachisanu sabata yatha tinali tafikira ana about 185,000 zimene zimayimirira siku limenelo kuti tafikira ana okwana 103% ya ana amene timayenera kuti tafikire. So tikuzonena kuti kampeni yayenda bwino. Unduna wa zaumoyo unagwira ntchitoyi mogwirizana ndi mabungwe a World Health Organization WHO ndi UNICEF. Bungwe la Medical Council of Malawi ladzudzula madokotala ndi anamwino mdziko muno pogwira ntchito mosatsata malamulo ogwirira ntchito monga kugwira ntchito monyozera ndi kukhala ndi zipatala opanda zovomerezeka. Poyankhula ndi MBC Mulembi ndi CEO wa komiti Dr. David Zolowere wati apereka zilango zosiyanasiyana kwa amene apezeka olakwa. Azolowere apereka chenjezo kwa ogwira ntchito mzipatala kuti azigwira ntchito yawo motsata malamulo. Iwo akufotokoza. Tifotokoze kuti ku bungwe la Medical Council bungwe limene linaona madando okhu
okhuza madokotala ndi zipatala zokwana 20. Madando 13 ndi amene bungwe linanena kuti pamene panali vuto sizinayende bwino. Madando 5 panalibe cholakwika. Madando awiri anatumizidwa ku polisi kuti apolisi agwire ntchito yawo. Mwa madando 13 amene anapezeka kuti panali vuto, panali ena amene anapereka malipoti aboza. Panali madando ena amene ntchito sidagwirike bwino, pamene anthu ogwira ntchito mchipatalawo amayenera kusamala mapeshenti obwino koma sanasamale bwino. Anena kuti madando ambiri nkhani zake zinali zimenezozo. Mapeshenti ena sanathandizidwe bwino, pena anagwira ntchito zopitirira malingana ndi ukadaulo wawo, pena mapeshenti onso anapezeka kuti mwina sanasamalilidwe mwa umunthu, pachizungu timati ethical conduct. Ndiye pa madando 13 amene wanapezeka kuti anthu alakwisa, nkhani zambiri zinali zimenezo. Tikaona ena mwa anthu amenewa adapezeka kuti malaisensi yawo alandidwa, ndiye kuti akuyenera kubwereranso kuyambiranso. Pamene ena auzidwa kuti akuyenera apereke chindapusa, ena auzidwa kuti aphunzire kuwerenga ndi kuziwanso momwe amayenera kugwirira ntchito yawo moyenerera. Ena mwa anthu omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira mdziko muno ayamba kulandira osati thandizo lokha koma mwayi wosankha. Kudzera mu ntchito yopereka ndalama ya Malawi Red Cross Society, mabanja okhudzidwa tsopano akutha kusankha okha momwe angagwiritsire ntchito ndalamazi kuti aphukirenso m'moyo mwawo. Koma ngakhale njira imeneyi ikubwezeretsa ulemu, ikubweretsanso mafunso okhudza zoopsa ndi zotsatira zomwe zingadze kamba kathandizo. Miriam Galiza ali ndi zambiri. Nthawi zambiri kukachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi, anthu kapena mabungwe othandiza amapereka katundu amene akumuganizira kuti ndiye angafunike. Koma pano ndi njira yopereka ndalama zosachepera 90,000 kwacha kwa miyezi itatu kusintha zinthu. Anthuwa akupatsidwa mwayi osankha za zomwe akufuna kuchita nazo kuti moyo wawo ubwererenso. Akatswiri ntchito zachifundo akuti kupereka ndalama kwa anthuwa ndi njira yabwino chifukwa kukutha kubwezeretsa ulemu mu thandizo la ngozi. Bungwe la Malawi Red Cross Society mothandizidwa ndi International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies ikugawa ndalama kwa mabanja oposa 11,000 omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi kunkhotakota. Malinga ndi mkulu woyendetsa ntchito ndi chitukuko ku bungweli Leonard Maganga ati pali kusintha kwa mtunduwu chifukwa kafukufuku akusonyeza kuti misika ikugwirabe ntchito zomwe zikulola anthu kugula chakudya, kumanganso nyumba ndi kukwaniritsa zosowa zina zofunika. Tikupereka ndalama chifukwa chakuti misika kunoko sina khudzidwe chifukwa cha ngozi imeneyi. Mwaona inu kuti misika imene tadutsamo malonda akuyenda bwinobwino, kusonyeza kuti wapatsa ndalama anthu akhala ndi kuthekera kokagula zinthu pafupi ndi kubwezeretsa zimene zinaonongeka. Kwa Mthiramanja kunkhotakota, mayi Alinafe Kholowa akuwerengera ndalama zawo zomwe alandira kusinkhasinkha zomwe banja lawo likufunika kwambiri. Mayi wa zaka 41 yemwe ali ndi ana 9 akuti nyumba ndi munda wake zonse zidawonongedwa ndi madzi, moti banja lake lakhala likukhala nawo kumalo ena osungidwa. Ndonda mmene landirayi ndikumbisira njewa umandisira nyumba ina ndikaigawa ndipangeza bizinesi ngakhale kochepa. Nawo mayi Zione Bashir omwe zawo zonse zidakokoloka akuthokoza chifukwa cholandira ndalamayi ndi zinthu zina kuchokera kwa anthu ena. Iwo akuti ngakhale ndalamayi singakwanitse zofuna zawo zonse komabe iwathandiza. Ndalama ndiochepa koma tipanga program ina ndipalimi tonjezerako. Komabe ngakhale njira imeneyi ikupatsa mphamvu anthu ili ndi zovuta zake. Malipoti akusonyeza kuti ena mwa anthu amene amalandira ndalamazi amazigwiritsa ntchito molakwika, kuphatikizapo kumwa mowa mwauchidakwa kapena kuchita makhalidwe osayenera. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Dodma Aneli Kalingamaliro ati ngakhale ndalama zimene zikuperekedwa sizingakwanire zofunika za munthu zonse chifukwa cha kukwera mtengo kwa zinthu, anthu akuyenera kugwiritsa ntchito ndalamazi mwa nzeru. Iwathandiza kuti mwina akhoza kukonzanso nyumba zawo, akhoza kugulako wina mwakatundu amene adatayika uja kumene kunde kufunikira kwambiri kwa ndalama. Ndipo poyankhula malo mwa bwana mkubwa wa boma la Nkhotakota, mkulu wa zamaphunziro m'bomali Alfred Shidiwa
ati thandizoli lafika pa nthawi yake yoyenera. Ndalama zimene zithandiza kwambiri chifukwa choti nangasi anthu alibiretu pogwira ndiye mwachitsanzo amene nyumba zawo zidagwa akapatsa ndalama apeza pena pake poyambira poti mwina angathe kuona kuti moyo wawo usintha bwanji. Nthawi zambiri anthu akamalandira thandizo pa nthawi ya mavuto ngati anthu ambiri salandira ulemu wawo woyenera, koma kunkhotakota ndi madera ena okhudzidwa ndalama zomwe zikugawidwa zikuyembekezeka kuchita zambiri kuposa kuthana ndi zosowa zachangu, zikubwezeretsa mawu ndi ufulu wa anthu. Kuchokera kuno kunkhotakota ndine Miriam Kaliza. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Nthumwi zochokera ku bungwe loyendetsa chisankho za mdziko la Lesotho zili mdziko muno pa ulendo ophunzira kayendetsedwe kachisankho. Boma lati litulutsa mitengo yovomerezeka yogulira ndi kugulitsa zokolola posachedwapa. Ndipo Flames imaliza kusewera mpikisano wa maiko anayi wa mukulu mdziko la Botswana pomwe isewere ndi timu ya dzikolo masana ano. Takulandiranso mu nkhani zathu. Bungwe loona za milingo ya katundu mdziko muno la Malawi Bureau of Standards MBS lapempha anthu ochita malonda ku mangochi kuti azitsatira ndondomeko zabwino zakasamalidwe komanso kagulitsidwe ka katundu wawo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli omwe amatsatira za milingo komanso momwe katundu akusungiridwa msitolo ngakhale pa msika a Simon Manyenda amayankhula mbomali pomwe bungweli linayendera sitolo komanso misika yosiyanasiyana ndi kuona mmene eni sitolo akuchitira malonda awo komanso kuteteza ogula. Dave Uma ali ndi ripoti. Anthu ogwira ntchito ku bungwe loona za milingo wa katundu mdziko muno la Malawi Bureau of Standards anayendera sitolo komanso misika yosiyanasiyana boma la Mangochi kuona momwe anthu ogulitsa akugwirira ntchito yawo. Ulendowu anayendera sitolo za pamangochi boma, Cape Maclear, Mtakataka Tenof, Monkey Bay, Makawa mwa misika ina. Modzi mwa akuluakulu a bungweli a Simon Manyenda anati MBS imachita zimenezi ndi cholinga chofuna kuona ngati ogulitsa akutsatira ndondomeko zomwe bungweli linakhazikitsa monga kusagulitsa katundu owonongeka, kumanga sikelo mwa zina. Amanyenda anayamikira anthu ochita malonda ku mangochi kuti ngakhale ali ndi zofoka zina ndi zina komabe akuyesetsa kusatira ndondomeko zomwe anati pa mapeto pa zonse zimathandiza ogula komanso ogulitsa. Munthu ogulitsatu akakhala kuti watsatira ndondomeko zimene Malawi Bureau of Standards anayika, zikutanthauza kunena kuti munthu ogula akagula katundu wake uja akagwiritsa ntchito sakhala naye vuto lililonse, amuyamikira. Ndiye kuti mawa akadzafunanso kugula adzabweranso kwa katundu yemweyo. So ndiye mukhozaona kuti munjira imene yoyo ndiye kuti ogulitsayo akugulitsa katundu wambiri kwa makasitomala ambiri, uyunso ogulayo akagula ndiye kuti akagwiritsa ntchito palibe vuto lililonse limene lichitike pa moyo wake. Komabe iwo anati ulendowu unaonekerapo zovuta zina monga kusowa kwa masiku omwe katundu adzakhale atawonongeka, komanso anthu ena anali onyalanyaza kuti bungweli lione katundu mu sitolo zawo. Mwachitsanzo pa Mtakataka Tenof MBS inatseka sitolo chifukwa eni amagulitsa katundu owonongeka. Komabe chosangalatsa ndicho kuti pa ulendowu zinadziwika kuti ogulitsa akuzindikira udindo omwe ali nawo oonetsetsa kuti anthu ogula asamadandaule. Timaonetsetsa kuti katundu wathu ndo akolire, komanso timaonetsetsa ma expiring date azikhala abwino, komanso our customer service imene kuti ikhale yabwinonso kuti makastoma athu asamakhale odandaula. Komanso ngati pali vuto lina lililonse timauza makastoma kuti athe kutifikira ndikutiuza pamene pali vuto kuti nafenso anthu amene tikugulitsa tithe kukonza pamene pali vuto. Bungwe la MBS lati maulendo amenewa apitirira mdziko lonse la Malawi ndipo amafika dala pamalo osalengeza ndi cholinga chokuti azitha kupezerera zinthu zomwe eni sitolo angafune kubisa. Iwo ati pamapeto pa zonse zimenezi zimateteza anthu ogula ku chinyengo chomwe ogulitsa angathe kuchita. Dave Uma, MBC, Mangochi. Bungwe la Technical Entrepreneurial and Vocational Education and Training Authority TVETA lati ophunzira luso lamanja osulidwa bwino ndi nsanamira yofunika zedi
pothandizira dziko lino kufikira masomphenya a Malawi 2063. Wapampando wa bungweli Ani Chavula ndiwo anena izi pamapeto pa maphunziro a sabata imodzi ya akatswiri omwe azitsimikiza ngati ophunzira msukulu za luso lamanja aphunzira mokwanira msukulu zonse za mtunduwu mchigawo chakumwera. Themba Mwale wadzanisa mbiri mu ripoti ili. Maphunzirowa omwe anachitikira pa sukulu ya luso lamanja ya Naminjiwa mboma la Phalombe anabweretsa pamodzi akatswiri osiyanasiyana monga a msukulu za ukachenjede ndi makampani aboma komanso omwe si aboma. Poyankhula pamapeto pa maphunzirowa, Chavula anati iwo anakonza maphunzirowa kamba kuti kwa nthawi yayitali pakhala pali kusagwirizana pakati pa zomwe sukulu za luso lamanja zimaphunzitsa ndi zomwe zimafunikira pa ntchito. Chimene tinakonzera maphunziro amene wakunali kuonena kuti tikufuna kuti awawo amene timapanga training wa ma verifier wa azitha kukhala ngati maso athu kutiwonera kuti zimene zikuchitika ku industry ndi zimene tikuphunzitsa zikufanana. Gapu imene imakhalapo ndionena kuti anthu awawa ma graduates athu amati akapanga graduate kupita ku industry amadandaula kunena kuti anthu achi amabwera koma amakhala ngati kuti osaphikika mokwanira osathira kulika bwinobwino. Level ya imene tipangira zinthu simene titazapangire panopo, so ndiofunika kuti imene tikukonzekera kupita ku Malawi 2063 tikhale tikusula anthu kunena kuti Malawi 2063 amene kuti atheke tikuyenera kukhala ndi anthu onena kuti azipanga zinthu mwa ukadaulo, osati kungopanga zinthu moti kubwera napanga koma azipanga zinthu mwa ukadaulo. Poyankhula mogwirizana ndi Chavula, mmodzi mwa anthu omwe anatenga nawo gawo pa maphunzirowa, a Grant Chirwa, wati iwo atengapo nzeru zatsopano makamaka pa njira ya CBET yomwe imawunika kwambiri kagwiridwe ka ntchito ngati njira yotsimikizira kuti wophunzira wamalizadi sukulu yake. Tikapita kunjako tikukhulupirira kuti zimene taphunzira kuno zokhudzana ndi kukaphika achinyamata athu zakwaniritsidwa, because tinali ndi achinyamata amene nthawi zina akatuluka kunjako timafunsidwa mafunso kuti koma anawa apya, koma tikachokano pano ndi expertise amene taphunzira kuno tikukhulupirira kuti achinyamata athu ngakhale tikamapita for my external verification azikhala kuti atchakuka bwino, ndipo ife ntchito yathu sikuwaopseza koma kuwalimbikitsa kuti akapita kunjako akakumane ndi ntchito ndipo akapange deliver. Akatswiri oposera 40 ndiwo anatenga nawo gawo pa maphunzirowa. Malingana ndi bungwe la TVETA, maphunziro oterewa achitikanso mzigawo zonse za dziko lino. Themba Mwale, MBC, Phalombe. Chitetezo cha dera la Bangwe mu mzinda wa Blantyre chikuyembekezeka kupita patsogolo kutsatira maphunziro omwe achitika oziwitsa komiti yayikulu yatsopano yoona za chitetezo cha madera momwe ingagwirire ntchito zake. Mmodzi mwa oyang'anira ntchito za polisi ya Bangwe, a Patrick Gongwa, auza MBC Digital kuti chikhazikitsireni polisi kukhala yoyima pa yokha pa 1 April mchaka cha 2025 anachiona chabwino kulimbikitsa ntchito za chitetezo cha madera ngati mbali imodzi yochepetsa milandu yomwe anthu mderali anapalamula. Mkumano wa lero ndofunikira kwambiri chifukwa kuti ndi umene utatithandizire kuona imene titayendere ngati ife ya Bangwe polisi, ngati apolisi kuno ku Bangwe ndi anthu akumudzi imene titakhalire limodzi kuchokera pano muna mpaka solo kusogolo kumene tikupita. Zimene zimatithandizira kuti ife ngati apolisi tizikhala bwino ndi anthu komanso anthu achi azikhala ndi chikhulupiriro mwa ife ya polisi. Ndi zimene anthu ataphunzitsidwa komanso ndi mmene iwowa ngati anthu osankhidwa kumene mmene akuyenera kugwirira ntchito ngati akuluakulu akumudzi oyendesa police station ya Bangwe. Komiti inasankhidwa pa 12 Machi 2026. Ben Navicha ndi wapampando wa komiti. Maphunziro athu angopitiriza kutithandiza kukhwimitsa chitetezo ndi alathuno chifukwa poyamba panali mawu oti widzi wa Bangwe komano chifukwa chakukhalitsa ndi anthu kudera la kuno anthu ayamba kumamvetsetsa kunena kuti polisi ndi yawo ndipo akudziwa kunena kuti iwawo ayenera kuyambirira kukhala anthu amtendere. Mtendere uyambe ndi iwo kena uzifalikira pena paliponse. Choncho akamuna wa polisi akumadziwa kuti wa polisi ndi mbali wawo nagwirira nawo ntchito limodzi. Koma poyamba kunali mawu oti widzi wa Bangwe
amamveka ponseponse koma pakali panopo mawu amene adachoka chifukwa chionera kuti Bangwe ndi kumalo kumene kuli anthu amtendere ndithu. Munkhani za masewero. Timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames imaliza kusewera mpikisano wa maiko anayi wamkulu mdziko la Botswana pomwe isewere ndi timu ya dzikolo masana ano. Osewera atatu a Flames, Richard Mbulu, Charles Petro komanso Lloyd Alon sasewera nawo masewerowa kamba kuvulala komanso kubwerera ku matimu awo. Matimu awiriwa anagonja mu masewero awo oyamba ndipo yemwe apambane lero amaliza pa nambala yachitatu. Malawi inagonja ndi timu ya Zambia kudzera mu mapenate pomwe Botswana inagonja ndi zigoli zitatu kwa du ndi timu ya Zimbabwe. Konsolo ya boma la Mulanje yati ikukhulupirira kuti ntchito yomanga bwalo la zamasewero lalikhubula ikadzatha malowa adzathandiza kutukula masewero osiyanasiyana m'bomali. Ntchitoyi yomwe yayimakaye pakadali pano anayikhazikitsa mchaka cha 2024 ndipo ndi thandizo lochokera ku bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGRA ndipo lili kulikhubula mu phiri la Mulanje. Mkulu ona za masewero mboma la Mulanje a Sheriff Malunga wati bwaloli likadzatha lidzathandiza kusula komanso kukweza masewero monga mpira wa manja wa miyendo komanso masewero othamanga. Malunga akufotokoza. Project ya Likubula Sports Arena imene ili bwalo la zamasewero osiyanasiyana koma lopezekera mphiri la Mulanje. Monga tikudziwa bwino lomwe kuti phiri la Mulanje ndi phiri lalikulu muno Malawi limene alendo osiyanasiyana amazaliona. Ndiye kuzera mu mpikisano umene umachitika pachaka chomwe chedwa Mulanje Mountain Porters Race umene uli mpikisano wazothamanga unabwera mabungwe osiyanasiyana othandiza mpikisano umenewu. Koma pali bungwe limodzi limene limachedwa Malawi Gaming and Regulatory Authority MAGRA limene linaona kuti mpikisano wa Porters Race uzichitika malo abwino ndi pamene anabweretsa project ya Likubula Sports Arena. Project imeneyi izathandizira kuti ukamachitika mwambo wa Porters Race uzichitikira malo omangidwa bwino komanso potengera kuti pazakhala ma facilities osiyanasiyana, pazakhala bwalo la mpira wa miyendo wamanja komanso volleyball ndi masewero ena zizathandiziranso kutukula masewero enawa. Koma anthu akamazabweranso kuzaona phiri la Mulanje azakhalanso ndi mwayi woonera masewero osiyanasiyana. Padakali pano titha kunena kuti project imeneyi ikazatha izapindulira ndithu motero boma lino la Mulanje. Pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Nthumwi zochokera ku bungwe loyendetsa chisankho za mdziko la Lesotho zili mdziko muno pa ulendo ophunzira kayendetsedwe ka chisankho. Boma lati litulutsa mitengo yovomerezeka yogulira ndi kugulitsa zokolola posachedwa apa. Ndipo Flames imaliza kusewera mpikisano wa maiko anayi wamkulu mdziko la Botswana pomwe isewere ndi timu ya dzikolo masana ano. Nkhani zathu masana ano ndi zomwezi. Munali ndine Aida Chiwaya. Masana abwino.